Вӗсем ӗнтӗ ҫӗнӗ ӑру пулнӑ чӑваш ҫамрӑк поэтсем, писательсем. Хӑйсемпе ҫырнӑ те ҫамрӑк пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ, такӑрлатнӑ Атӑл ҫыранне. Кам шутланӑ, кам ӑна ӗненнӗ ҫамрӑк ӗмӗр чи хакли иккенне тенӗ. Ҫапларах. Вӗсем хӑйне евӗрлӗ питӗ вӑйлӑ ирӗклӗ самантра пурӑнса ӗлкӗрнӗ. 23-мӗш, 24-мӗш НЭП вӑхӑчӗ тейӗпӗр ӗнтӗ ирӗклӗх пур-ха. Сталин пӗтӗмпех хытарса хуман пӗтӗм гайка болтисене. Ҫавӑнпа та питӗ хӑюллӑ чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем, вот, республика туса хунӑ чӑваш автономийӗ. Вӗсем те хавхаланса кайнӑ, колхоз тунисене хутшӑннӑ. Вот калӑпӑр тин кӑна вот вӗсем колхозра ӗҫлемен ҫынсене вӑл питлесе калӑпӑр унта вӑн наянсене унӑн такмакӗсем нумай ҫӳренӗ. А кайран вӗсене чӑваш национализмӗ тесе хупса хураҫ. Митта, Хусанкай, Нестер Янкас, Краснов кӗҫӗнни аслисем тата нумай-нумай унта пурте вӗсем тухаҫҫӗ пуль. Миттапа Хусанкай вӗсем ларнӑ тет пӗр мӗнре, пӗр камерӑра юлташсем пулнӑ. Вӗсене ҫӳлти халь ӗнтӗ вӑн Ленин музейӗ халь мӗнле музей вӑл шутласа тӑрать? Наци музейӗ. Наци музейӗ. Ҫук, наци музейӗ вӑл Музей пива. Музей пива пуль. Ну, Кӑҫта вӑл? Воинский славы, да? Вот ҫавӑнта пулнӑ мӗн НКВД. Шупашкарта. Вӗсен ҫӳлте хӗненӗ, то просто тунӑ. Вара вӗсем ним утайми пулсан вӗсем урисенчен тытнӑ тет те, вӗсемех сӗтӗрсе аннӑ подвала. А вот ҫав Ленин музейӗнче кам пулнӑ, пӗлет, вӑл ҫав мӗнсем ӗнтӗ, картлашкисем унта чукунтан тунӑ. Вот вара вӗсем пуҫӗсем ҫак чукун тӑрӑх шат, шат, шат вӗсем пек пыра сӗтӗрсе пынӑ тет вӗсене. Йышӑнтар ыйтнӑ, ну ӗнтӗ христиане йышӑнӑр эсир, халӑх тӑшманӗ, националистсем, ӑна тумалла, кӑна тумалла. Вара Митта Ваҫлей каласа панӑ мӗне? Ах, тур пирӗн камчӗ-ха пирӗн? Патӑрьелӗнче. Каҫо, Пашеле ҫынни. А, Киданов, Киданов. Киданова каласа панӑ. Киданов ҫамрӑк студент Митта Ваҫлейна каласа панӑ. Чи хӑрушши тет, хӗненине те чӑтнӑ эпир тет, таптанине те чӑтнӑ. Вӗсене унта тата вӗт ҫавӑн пек хӗненӗ тет леша. Вот вам автономия, вот вам определение тесе ҫавӑн пек хӗненӗ чӑвашсене, вырӑсӗсем. Вот получается республика тесе. Вӗсем пӗтӗмпех чӑтнӑ, атя. Чи тет хӑрушши пулнӑ-мӗн. Аллисене ҫыхса, ҫавӑнта картишӗнче пысӑк пушар чанӗ ларнӑ, тем тарӑнӑш. Вара ҫавӑнта пӑрахнӑ вӗсене. Вӑт ҫын путать. Аяла ҫитет те сиксе тухать тата канса каять. А лешем тӑраҫ. Вот вара тет ҫавна никам та чӑтайман тет. Пурте кӑшкӑрнӑ. Эп тӑшман тесе. Вара кам кӑшкӑрать, кӑшкӑрнӑ вӗсем кӑларнӑ Ҫӗпӗре яна, сами алӑ пуснӑ вӗсем. Юрать-ха Ҫӗпӗре яна, кӑшкӑрсет персе вӗлернӗ, Нестор Янкаса персех вӗлернӗ. Сӑмахран. Миттана Ҫӗпӗре яраҫҫӗ. Ҫӗпӗртен вӑл тӗлӗнмелле унта калӑпӑр вӑл вӑрман каснӑ вӑхӑтра Об юхан шывне курать те чупса анса пырать Атӑл шывӗ мар-ши тесе. Ун пек. Ҫук тет, Атӑл мар тет, питӗ сӗлкӗш тет, сивӗ сӗлкӗш сапать ку ҫырмаран тет. Йывӑр пулнӑ паллах ӗнтӗ Кайран таврӑннӑ хыҫҫӑн хулара пурӑнма юраман вӗсене. Шупашкарта арӑмӗ хулара. Вот кунта вӑл вара 57-мӗш ҫулта вот вуннӑмӗш июньте вот шӑп та лӑп Акатуй кунӗнче вилсе каять вӑл. Вара Акатуйӗнче мӗн чухлӗ халӑх пулнӑ, пурте пытарма киленчӗҫ, каласа параҫҫӗ. Питӗ хисеплӗ пулнӑ ячӗ, питӗ хисепленӗ йӗри-тавра. Вот каласа патӑм ӗнтӗ халь акӑ Митта текен кинорежиссер пур. Вӑл шӑп та лӑп, хӑйӗн, вӑл хӑйӗн те турӑ ҫынни, еврей халӑхӗ тейӗпӗр, ун хушамачӗ пачах урӑхла. Вӑл Митта хӗрӗсемпе паллашса, ӑна Митта тени ҫавӑн пек питӗ янравлӑ ят килӗшсе, вӑл вара ирӗк ыйтать вӗсенчен, мана эсир памастӑр ҫав ирӗк тесе. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак ӗнтӗ пирӗн Миттаран илнӗ хушаматах вӑл. Питӗ чаплӑ, вӑйлӑ Митта кинорежиссер. Вӑл та ывӑлӗ те. Тен, Саринина та калать Митта пирки. Мӗскер, мӗскер ман. Ну, сӑмахӗсем пурте кӑна суса пымалла. Антив хисеп те чисто ан курам. Пин юррӑмран пӗри анчах юлайтӑр. Ӑна тӑван ыркӑмӑлпа юрлатӑр, вара ман каллӗ пулӗччӗ тӑпрам. Ну, унта вӗсем шухӑ пулнӑ пирки ҫакӑн пек каласа параҫ. Ну, мана ӗнтӗ ваттисем каласа панӑ та. Петӗр Хусанкай вӑл ҫӳренӗ ҫӳреме, юратнӑ ҫӳреме, таҫта та ҫӳренӗ. Вот вара Петӗр Хусанкай Кавказран килнӗ ҫӗре тет, Шупашкарта ку ӗнтӗ ҫамрӑк поэтсем, чӑваш поэчӗсем ӑна кӗтсе тӑраҫ тет. Темӗн пысӑкӑш плакат ҫырса ҫакнӑ тет. Сывӑ пултӑр совет влаҫӗ тата Петӗр Хусанкайӗ тесе. А хӑйсем тет пурте мӗн, галстук пуррине ҫыхсан тет хӗрарӑмсем чулккисене каҫпа. Хӗрсемпе ҫӗрӗпе пулнӑ та кашнишӗ вара мӗн, как награда, мӗн, трофей. Ашкӑннӑ. Ашкӑннӑ. Хитре пулнӑ вӗсем. Хӑруш хитре пулнӑ. Митта пек утнине тес питӗ хитре утнӑ теҫҫӗ. Митта Васлей утнӑ пек халь нумайӑшсем калаҫ камӑн астӑвать, ун пек утакан ҫын курман теҫҫӗ. Вот халь унӑн ӗнтӗ Миттан Митта унӑн куккӑшӗ пулать ҫак кунта Арапуҫре, вӑл сӑнӗпе те Митта пек. Вӑл вара тет калатчӗ тет. Эс утса пулнӑ чухне ҫӗр ҫине пӑхса утса ан пӑх, йӑмра тӑррине пӑхса утса пырса кар тет. Каланӑ ҫемье вӑстать. Ачам питӗ мӑнаҫлӑн аса илеҫҫӗ пурте. Пек хитре утакан ҫын пулман тесе. Ку фотографине Вера Кузьмина ӳкернӗ. Вӗсем кунта Атнер Хусан, Петӗр Хусанкайпа иккӗш Атӑл хӗрринче. Кунта тепӗринче Петӗр Хусанкай тӑрать. Атӑл хӗрринчен ҫил вӗрчӗ тет те, вот пӗр вара ҫӳҫ пайӑрки лаш кун пек карӗ тет. Ҫав вӑхӑтра вара Вера Кузьмина ӳкерсе ӗлкӗрнӗ. Кунта вӑл питӗ хит. Сашса пан хӗрарӑмсем хушса пурӑнма. Ама куҫа А хупласа. знаешь, выглядишь, меня Куҫа хупламасӑр. Будет распознавать, кто это. Диана, Валя. Ку пирӗн бар деп. Ку пирӗн автобус. А какая казапка? Матур магазин. Разберется Татмапур, чё, разберем, разберем. Татмапур, татмагу жалко. Сейчас у вас приехал. Сан төлмескер бур. Ода барзара. А если отвертку бы это? Отвертка долго. Так, Игора, Толик. Юлия Калашина. Камӑн крышка тумалла пулать. Сан тумалла, эс пӑхкаласа юл. Мӗнне кирлӗ кумик отвертки кирлӗ, унталла кунталла пыраканни кирлӗ. Манса ан кай, опа пӗрле пури. Да. Сике-сике ташламалла.